Bienvenidos a otro tutorial navideño. Hoy veremos cómo hacer esta corona. Necesitaréis arcilla verde, roja y polvos perlex. Y también un cortador con forma de hojitas. Empezamos acondicionando vuestra arcilla. Y vamos a hacer un churrito muy largo. Hacemos un círculo con él y lo aplastamos. Podéis ayudaros del rodillo para que os quede uniforme. A continuación lo coloco sobre papel de horno para que no se pegue. Y ahora vamos a hacer una lámina muy finita. Si queréis la pasáis por la laminadora y empezamos a cortar hojas. Utilizad siempre la cuchilla para levantar las cosas, porque si no se os pueden deformar. Si os pasa como a mí que no os va muy bien el cortador, podéis hacer los detalles con una herramienta como esta. Si no tenéis cortadores de hoja, no pasa nada. Podéis usar este tipo de cortadores chiquititos o incluso podéis usar un cúter y hacer la forma de la hoja. Ahora le damos textura a nuestra hojita. Y listo. Vamos a pegar nuestras hojitas con un poquito de zumo líquido. Esparcimos con el dedo y las vamos colocando según nos guste. También podéis jugar con el tamaño de las hojas, podéis haber hecho todas más pequeñitas o todas más grandes, como os guste. Con un poquito de polvos perlés le daremos un acabado brillante a nuestra corona. Usad un pincel de cerdas suaves para no dejar ninguna huella en nuestra corona. Y acordaos siempre de mezclar nuevos colores. Ahora, para hacer el lazo, cortamos tiras largas y planitas. Juntamos los dos extremos y los unimos. Ya tenemos el lazo listo para ponerlo en la corona. Y tenéis que estar bien seguros de que no se va a caer. Así que ponemos un poquito de zumo líquido y ya está listo para hornear. Una vez horneado, vamos a usar una lámina magnética para pegarlo. Primero tenemos que dibujar la silueta . Y ahora recortamos la forma que hemos hecho. Aquí tened cuidado, porque es un poquito difícil de cortar. Ajustamos bien la forma a nuestra corona y lo pegamos. ¿Están seguros de no ver nada de la lámina magnética? Con un poco de pintura acrílica blanca y agua las mezclamos y vamos a hacer nieve. Haciendo esta técnica parece que son copitos de nieve. Una vez seco podéis barnizarlo. Yo estoy usando este barniz de Duraclear. Y ahora, si queréis añadir un poquito de purpurina, usar un pegamento transparente y la ponéis a vuestro antojo. Yo estoy usando un poquito de purpurina dorada y un poquito de purpurina roja y unas estrellitas. Y ya tenéis lista vuestra corona navideña. Ya podéis ponerla en el frigorífico con la foto que queráis. Y nada, espero que os haya gustado. Acordaos siempre de ser creativos y muchas gracias por ver el vídeo. Si te ha gustado, dale a like y suscríbete.
¡Hasta la próxima!